Mér langar heim. Ég að halda á hænu. Það svo insane heitt. Þetta stærsta kónguló sem ég séð. Það lúkkar eins og sem að skoða eitthvað svona abandoned hús. Ég ætla að fá martraðir í nótt. Mér langar heim. What's up chat? Við erum velkomin í næst síðasta vloggið hérna frá Texas. Það föstudagurinn 24. júlí. Ef þið horfðu á síðasta vlogg þá var það lengsta vloggið næstu í 20 mínútur. Þetta verður ekki eins og það. Það mjög lítið planað næstu 2 daga. En það sem ég merkilegast við það, ég byrjaði að klippa klukkan 23 kvöldinu áður en ég postaði og það kom sérst út 8 morguninn á mínum tíma, eða 1 á íslenskum tíma. Ég held ég setti met í að klippa svona langt vlogg á svona stuttum tíma. Þannig að ef það voru einhverja villur í því vídeói, sem þetta vlogg nummer 8 þegar við fórum á gun range, I'm so sorry, ég var örugglega bara þreyttur. En við erum að skella okkur í Barton Springs núna. Þetta mjög vinsæll staður hjá lókalnum. Tjekkum á þessu. Ég alltaf ekki peppi í þetta sko. Við erum stödd í Barton Springs. Það eru 33 gráður del ég. Ógeðslega margir hana. Það líka viðbjóðslega heitt hérna. Það viðbjóðslega heitt. Sillu viðbjóðslega heitt af því hún hefur ekki farið ofan í vatni sem mjög kalt, en það ekki jafn kalt og í bjóst við, en það samt kalt. En það ógeðslega næs og þetta ógeðslega djúpt. Tók 1 sundsprett af því að þau ætlaði að sýna mér eitthvað. Fekk PTSD á þegar ég var í St. Martin og þegar ég held ég myndi deyja í öldunum þar. Annars bara næs. Ég veit ekki hversu lengi við verðum hérna. En já, við erum bara á handklæði á grasinu og það eru ógeðslega margir hérna. En þetta cozy, það líka svona diving board, þannig að við erum basically bara svona að horfa á fólk hoppa af diving boardi. Það basically það sem við erum að gera. Hún getur ekki tjekka hana út núna þegar allir að klappa fyrir henni. Og hún hætti við. Womp womp. Við erum búin að vera hérna í rúm á 2 tíma og það svo insane heitt að við ætlum að fara aftur. Og sko, síminn 7. heitur. Silla getur ekki að fara í skóinn sinn af því að hann ógeðslega heitur. Já, við ætlum að fara að borða og slaka á af því að okkur svona áður en við gufum upp í þessum hita. Við vorum að koma tilbaka frá Barton Springs, eða þú veist fyrir 2 tímum. Mjög skemmtilegt koncept. Það kostaði sem sagt $10 eina mann. Nema ef þú ert lokal og býrð í Austin, eða Texas, þá var þetta $5 mann. Og ég kem að miðasölunni og ég eitthvað, how much for 2 people? Og konan kemur, do you live in Austin? Og ég eitthvað, well, for like a month. Og henni gat ekki meira saman vinnuna sína. Hún kemur, then technically you're living here. Og gaf okkur 50% afslátt. Nice. En við vorum þær í 2 tíma og Silla og mammina núna eru í Dick's Sporting Good. Bara hafa á hreinu. Þessi hérna hlið allt dótið sem við erum búin að kaupa. Þetta bara mikið, þetta bara endalaust af pokum. Ég að byrja að pakka þið núna í 2 tómar handvarangustöskur sem eru með. Þetta minni handvarangustaskan og hún svona slowly að fyllast. Ég kom með fullan ruslapoka og við eigum ógeðslega mikið eftir. Þetta að fara að vera gaman. Domino's. Þetta ekkert eðlilega stór pizza. Þetta eðlilega stór. Má taka 2 sneiðar. Ég verð að viðurkenna, já, þetta fáránlega stór slæsur. Það lítur ekkert eðlilega girnilega út. Sko, Domino's í Íslandi, can you please step up your game, af því að þetta lítur ekkert eðlilega vel út. 40 mínútur liðnar, smá eftir þetta mér að taka til. Þessar 2 handvarangustöskur eru alveg ready og fullar. Og 2 fullir ruslapokar hér. Þeir eru allir farnir í ruslagáminn úti. Og þetta basically eina sem við erum að koma í stóru töskun okkar. Fullt að dóti þessum poka og einhver 2 litli pokar hérna. Og bánsar sem Silla vann í gær. Köttum að það núna þegar hún ætlar að segja okkur hvað þetta Já, þetta hérna. Sko, í gær þá þurftum við að eyða orkunni hjá strákunum. Já, ég fór sem sagt ekki með. Aðeins að þreyta á og við fórum í svona claw machine búð, skiljið. Já, það svo grípur basically. Já, þú veist, þetta þurftir að borga eitthvað og svo fékkstu svo bara svona einhverja peninga sem sérst ekki peningar í þeirra tæki. Stelpan sem var að vinna var með svona lykil og var alltaf að raða böngsunum þannig að það væri auðvelt fyrir okkur að vinna þetta og ég vann 7 bánsa. Ég bara spennt að sjá hvernig við komum þessu allir heim. Ég vann 7 bánsa og veist, þetta voru ljóti bánsar af því svo var hún með hellinga vinningum treytaði ljóti bánsanum í sæta bánsa sem kosti 2. Þannig að ég sá þessa hérna kind fyrir Guffa, ógeðslega sæt, þessa hérna gulrót fyrir Guffa, ógeðslega sæt, þennan hérna gíraffa fyrir Guffa, ógeðslega sætur. Og svo þetta hérna 1 bánsinn sem að ég vann sem að
Ég gæti ekki skipt og því að hann kostaði 1. Sheila. Hann er ógeðslega krúttlegur. Hann er alveg Sheila. Þannig að Guffi er að fara að fá fullt af nýjum böngsum. Jú, þegar við fórum hann í pinballs dæmið daginn, þá vann Guffi einhvern annan bangsa. Getur þú sýnt okkur hann? Við unnum þennan hérna líka bangsa fyrir Guffa. Gleðilegan laugardag. Við erum að fara aftur í road trip, shocker. Við erum byrjuð í Target því að okkur vantar eitthvað að stilla að leita einhverju kryddi fyrir heima sem er ekki til á Íslandi. Við langar að sýna ykkur hluti sem make engan sens hérna. Byrjum á 1 gallon á 399. Hver þarf svona mikið? Sko, extreme stórir pokar af morgunkorni. Þetta er á 7,39. Hvað er þetta mikið? Þetta er 1 kíló. Það er vissulega hægt að kaupa 4 lítra af ís hérna í búðinni á 7,79 sem er bara fárlega gott verð. 1,3 kíló af smjöri. Jú, þetta er extreme á 6,29. Verður að segja, þetta er bara fyrir verð sko. Verður að veikna það. Mjólkinina er stór, hún er á 3,99. Þú veist það bara að þú ert orðinn old piece of shit þegar þið finnst gaman að skoða þrífingadeildina. Sjáu bara hversu mikið Silla er að skemmta sér. Má ég sjá? Þetta er áhugavert. Hérna erum við með eldhúsrúllur. Þetta eru 8 risarúllur á 16,99. Ég held að það sé bara fárlega gott verð. Ég held að það er að sýna ykkur dæmi hversu stórt klósettpappírinn er hérna. Þetta eru 32 megarúllur. Er þetta ekki klósettpappír? Jú, af Angel Soft. Þetta kostar 21,99. Þú getur keypt, heilan vatnsrúmmiðagarð basically á $499 sem er insane verð. Costco, step up your game. Lego-deildin leitur mjög sorglega út hérna. Lift McQueen er á $28. Á Íslandi er hann þetta, bara svona önnur útgáfa af Lego, er alltaf overpriced á Íslandi. Þessi hérna Messi er á $30. Rósunar klassísku, já þetta heima, þetta er á $60. Á Íslandi er þetta áhugavert verð. Uno, hérna er þetta á $7. Ódýrasta sem ég fann á Íslandi var svona mikið. Ef þú ert þyrstur þá getur þú tekið hennan insane stóra Gatorade brúsa á $25. Já, þetta eru 2 lítrar, þannig að það er 2 lítra brúsa. Gott verð. Svo verðum við inn á Buc-ee's í 40 mínútur eins og alltaf. Þá er ég að stökkva inn og kaupa eina samloku og 1 beef jerky fyrir Sillu. Samlokuna fyrir mig reyndar. Ég er búinn að kreyfa þessa samloku í allan dag og meðan þau eru að taka bensín, max 2 mínútur inni. Oh my god, Buc-ee sjálfur er hérna. Ég er svona að beita hvort við höfum að taka 1 annan bangsa fyrir Guffa. Þannig að hann komið svona 7 bangsa í þessu ferð, þannig að ég ætla að passa inni núna. Þannig að ég tækna sér að spara penning. Vel gert, Óli. En ég er komið með það sem ég þarf. Ég ákvað að taka XXL núna, bara af því bara. Gaman að prófa. Drífum okkur þessa. Oh my god, the Buc-ee. Þetta er svo mikið kvöld. Nammi. Alfí er að fá smá klapp. Alfí er living his best life núna sko. With the gas. So this is the offset box. So to smoke, you make a fire in here. It's just smoke in here, but you can also grill in there. And then this is a gas grill. We got a lot of food today. And then that's a burner. So it's got a little side burner too. When I didn't have a house out here, this was my whole kitchen. Oh nice. It looks very good. We got to put the steaks on to get a little smoky. Amazon pakka haul. Let's go. Þetta er... Hvað er þetta? Góð spurning. Þetta er ekkert mig. Ain't no way að þetta sé mig. Já. Einhver rosa vel hjá Sillu sé að opna hennan pakka. Þetta eru sokkarnir. Já, ég pantaði svona cozy sokkar með gripu undir. Ég keypti mér 2 Rubik's kuba, bara af því bara. Þetta er auðvitað taskan sem Silla pantaði. Þetta er fín stærð á tösku sem Silla var að panta. Hún ætlaði að taka einni stærð ofar. Sem betur við skoðaði ég the reviews. Og núna ætlum við að reyna að leysa eitt svona saman. Eða þú veist, við ætlum ekkert að reyna það, við ætlum bara að leysa hann. Ég var að kaupa mér Rubik's kub á Amazon. Keypti svona 2x2 kub og ég keypti líka 3x3 kub. Af hverju keypti ég Rubik's kub? Þegar ég var svona 10-11-12 ára var ég alltaf að leysa Rubik's kuban. Ekkert alltaf, ég bara horfði á YouTube-vídeó til að kenna mér á það. Svo hef ég ekki leyst Rubik's kub í mörg ár. Þangað daginn þegar ég sá Rubik's kub heima hjá frænku Silju og ég bara eitthvað byrjaði að leika mér. Og mér finnst það magna, ég kann þetta ennþá. Þannig í dag ætla að taka tíman hversu fljótur ég er með eitt svona. Og við skulum byrja núna.
Silla, hún þorir ekki að fara inn en hérna how many chickens do you have? 3 at the moment. Það eru 3. We usually go somewhere between 3 and 5 because we don't, otherwise it's too many eggs. Æ, sjá hvað er ánægir. Come here, ladies. These are the daughters Hello. of the special. Hello. Sætir kjúklingar. Hi, sweet Hi. And honestly, if you tip them sideways, they don't know how to escape. Oh You no. cannot pick up the Easter egger though. Yeah, she's a very skittish. Ég að halda á hænu. Þetta mjög sætt. What's her name? That's That's Pearl. Pearl. She's a barred rock. Pearl. My grandma used to have 3 chickens. They were called Hansina, Jensina, and Paulina. Very, very cool names. I like that. Hello. The grapes are finally. Do they bite? I mean, they'll pick you, That doesn't hurt. but it doesn't No. hurt. It's funny. I forgot to Sure, tell go you to the other side. day, she now wants to eat out of my hand. Silla. I'm throwing them on the ground. She's like, "Fuck you!" Tries to come and eat out of my hand. Silla, komdu. You komdu. Okay, I'm gonna put her down. Akkur var hún svona góð? Þetta er að fá að borða. Oh, that one's fluffed up over here. She's the skittish one. Wait, what is this? Easter egger who These makes are the- worms. Yeah, I was gonna say, is this worms? Við erum sérst að sjá húsið sem er að byggja hana í skóginum. Ég held að þetta sé það. They eat a lot of er, horseflies and they don't bite, so we like them. þetta er stærsta kónguló sem ég hef séð. Og ypparasta. Þetta er mjög flott og kósí lóð. Hérna verður gestahúsið, þarna er húsið, hérna er risa pond, það vantar bara vatnið, það vantar bara rigningu, það er svo þurft hérna. Það lúkkar eins og við séum að skoða eitthvað svona abandoned hús með fullt af stórum kóngulóm. En já, þetta er húsið sem er að byggja. Það vantar auka veggi, þetta lúkkar tiny núna en samkvæmt blueprintinu sem hann var að sína mér, það verður þetta stórt og þetta er bara út í raskati, svona literally. Það væri örugglega ógeðslega kósí að eiga heima hérna. Þarna er einhver önnur fluga. Silla er í einhverju léttu panikkasti. Ég get ekki. Ég er ekki þessi típa, mér finnst það ógeðslegt. Ekki heldur. Mér langar heim, helst bara heim alla leið, sko. Þar sem að ég veit að það er ekki svona stórar fucking kóngulær og maurur út allt og froskar og... Sem byrju ekki að labba, það er eitthvað þarna. Hæ? Hvað? Ég horfði á alla maurana þarna. Ég get þetta ekki. Ég get líka. Áfram. Mér langar heim. Nei, mér langar heim. Mér langar Júlia, Hætt að blokka. þú veist ekki hvort það býtur eða ekki. Hann er að blokka. Mér langar heim. Mér langar alla leið heim. Ég ætla að fá martraðir í nótt. Passaðu! Mér frá Óli, þetta er ekki fallegt. You owe me something. Mér langar bara að fara heim. Mér er bara að klæja. Ég myndi alveg að lemja, ég myndi grýta þessari kameru upp ofan í jörðina og ef hún myndi brotna þá getur ekki kennt sjálfur nema þér.